Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nyob saum huab cua. Hnub no yog hnub tim 13 xyoo 2025 lub 5 hlis ntuj lawm nawb. Hnub no yog xab 16 nawb tsoom phooj ywg, lub 5 hlis ntuj 16. Es kuv yuav muab qhov video no lug ua ib qho video. Kuv yuav muab qhov video no lug ua ib qho video nawb, lug qha txug tus tuab neeg zig ncauj nawb ib tsoom phooj ywg. Kuv zig ncauj nawb, tab sis kuv tu tu ces zoo nkaus zoo lawm tau. Ces muaj ib tug ntxhais Maiv, nws tus quas yawg yog Taub Xyooj, nyob rua lub zog Naj Mooj, Mluas Loob Xas, nws tau zig ncauj hab ces nws yuav kom kuv qha nws tu no nawb ib tsoom Moob. Ces kuv zoo sab nawb, kuv yuav muab qhov video no coj lug qha txug tu ntawm leej tuab neeg zig ncauj. Kuv tu tu kuv ces zoo li kws mej pum kuv no lawm nawb. Kuv yuav thaij tus laj qab ploog li no na, kuv yuav lug qha tu yom, has tas leej tuab neeg zig ncauj nws yog mob qhov twg rua qhov twg no na. Es has li zig ncauj no na, vim kuv mob ces kuv pum has tas qhov mob yog mob li caag lawm na. Ces lub tshuaj no yog tom tab laj muaj ntau ntau na, hu ua kas num kham no na. Sau lub hau no ntsuab ntsuab, cov dlaaj los muaj, cov dlawb los muaj na, cov tshuaj na, lub no cov dlaaj. Ces ua tes me nyuam tsuag rau ntawm no na, lub no yog tshuaj nplog xwb os, sau npe tas kas num kham ces sau ntawv nplog ntag na. Es kuv xuas lub tshuaj no lug tu, lub tshuaj no tu lees muas zoo na ib tsoom phooj ywg. Kuv hu lug qha txug ntawm kuv ob tug qws, tus yog dlauj ncuav no hab tus yog qws kua txob me me no, saib yog tu vib thi li caag yom. Ib tsoom Moob, kuv tus qws no mas yog qws khu mob na, tsis txhais tau tas zig ncauj na ib tsoom Moob. Cov tuab neeg kws muaj lub noob nyoog nyaav li kws 50 xyoo rov sau, los yog 45 xyoo rov sau, ces cov leeg tsis zoo lawm, cov ntshaav tsis zoo lawm ces nruj cov leeg na, ces mob cov leeg. Ces kuv yuav lug qha ntawm tus qws no ua ntej na. Mas tus qws no mas kuv qha mej na, kuv tus qws no mas kuv siv siv mas yaig rwg xwb na, lab ploog lawm xwb na tus qws no na. Mas kuv yuav lug qha mej na, peb leej tuab neeg yom, cov kws mob cov xeeb na, mob cov xeeb ntawm no, mob xib teg xib taw, mob cov xeeb, mob nraub qaum, mob txug ob cov ntawm cov nqov mis no, mob ob tug kab ntawm cov caj npab no. Kuv yuav lug qha tus qws no ua ntej, tus no kuv mam qha tom qab na. Kuv tus qws no mas kuv lug qha ib tsoom Moob na, kuv yuav lug qha qhov kev ncaj ncees vim kuv paub ces kuv yuav muab qha rau suav dlawg coj mus siv. Kuv xav tas hu ua peb cov tuab neeg laug tes txawm tsis yog 100 feem pua los 90 feem pua ces mob li kws tus a kas mob kuv has na, 90 feem pua na. Mas peb ua leej tuab neeg na, kuv yuav lug qha mej na, peb ua leej tuab neeg mas thaum peb nruj peb ob tug kab tom no lug rua peb lub plab hlaub no, yog qhov twg na? Yog ntawm lub qaab xib taw no na, ntawm ob tug ntiv taw nruab nraab no na, ob tug tom no los tsis mob, tus ntiv taw rwg qaab tom no los tsis mob na, tab sis ob tug ntiv taw ntawm kws tag tus ntiv ntas no, ces hu no na, kaab no mob na, ces tus qws no mas tsoo li no na, tus qws no yog tus tsoo no na. Es yog yus tsis tau tus qws no no tes yuav kom ib tug tuab neeg lug tu ces laj laj khaiv na, hab luag qw, luag tu zoo tsis npaum li yus tsoo no na. Ces koj lug tsoo lub xib taw ntawm no, lug tsoo lub lauj taw ntawm no na. Ces koj tsoo qhov no pab mam li kws nyob ntawm yus tsoo ntev tsoo luv na. Tab sis yog yuav kom zoo tag tag mas yuav tsum yuav tsoo li kws 3 nas this mus ham 5 nas this na, tsoo li no na. Kuv qha mej xwb os, ces tsoo li no tag nrho yom. Ces mej mus tsoo ntawm lub hlaub no na. Tsoo no na, mob kawg na, tam sim no los kuv mob kawg na. Kuv tseg tau ntau hmo kuv tsis tsoo lawm. Ces qhov twg mob mej tsoo qhov twg mob mas tsoo qhov ntawd ntag os. Qhov twg mob txhob tas ub mob tsis tsoo no na, twb yog ntsuj ho mob na. Mas tsoo, tsoo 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 kom koj noog muas na. Ces koj tsoo ntawm ob lub plab hlaub ntawm no, tab sis feem ntau mas nws nyob rau sab tom no na. Tsoo lub plab hlaub no tag li no ces lug tsoo rau qhov no na, lug rau qhov no ntag os. Tsoo rau qhov no na, tsoo nce rau qhov no na. Ces peb ua leej tuab neeg na, peb qhov chaw muaj zug nws nyob ntawm no na. Ntawm qhov no mas koj tsoo mas ib qho mas ceeb nkaus ceeb nkaus ceeb nkaus li kws yus tsoo laub tshib no ceeb nkaus ceeb nkaus na. Qhov es koj tsoo raug ceeb nkaus ceeb nkaus mas qhov ntawd yog qhov chaw kws thaj heev tuaj kawg nkaus rau qhov ntawd na. No koj tsoo qhov no ces ceeb nkaus ceeb nkaus na, no ntag na. Ceeb nkaus ceeb nkaus ceeb nkaus li kws no ces koj tsoo ces ceeb nkaus ceeb nkaus na, ntawm kws qhov no kag na. Ntawm qaum lub co taw no hab qhov no kag, ib qho yog qhov no kag na. Ces tsoo qhov no, lug rau ntawm thaj ntawm no, lug rau qhov no. Ces tsoo qhov no na, ces tsoo lug rau qhov no na. Qhov no mas ib tsoom Hmoob, kuv qha qhov no mas kuv qha qhov kws yog peb siv tau tag tag li na. Ces koj tsoo li no, ces tsoo li no tag. Sab ntawm no mob tsis heev na, sab no mas tsis cas pes tsoo los tau na, tsis yog tas kuv mob heev heev lawm sab no tsis mob na. Nws mob lub qab xib taws no ces nws tuaj rau no ces nws lug rau no, rau no na. Ces nws lug rau ntawm kws thooj taub qab ntawm kawg no, ces nws nce ob txhais xam no qaum na. Sab no los ib yam na. Sab no los nws nyob rau ntawm ob tug tiv taw nruab nrab kws tom no hab na. Ob tug tom no tsis nyob, tug tom qab tsis nyob, nyob rau tim nruab nrab no. Ces tsoo qhov no, qhov no kuv qha mej xwb os, ces kuv yuav tsis siv sij hawm na. Ces kuv yuav tsuas tsoo me ntsis qha mej xwb. Tsoo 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 thaum twg koj noog muas lawm na mas tsum na, qhov no mas cov tuab neeg laug ces 90 feem pua na. Ces tsoo qhov no lug ces txuj leeg no nws nkag ib qho ntawm no lug na, nws nkag no ces nkag lub qhov qawj no lug na. Ces lug rau no los, ces qhov no los tsoo ceeb nkaus ceeb nkaus na. Tsoo ces ceeb nkaus ceeb nkaus ces nws thaj heev ces lug kawg nkaus rau qhov no na, ntawm ko taw na. Ces lug rau qhov no ces tsoo lub plab hlaub no, tsoo lub plab hlaub no kom txaus na, kom txaus. Tsoo li kws 5 nas this na. Tsoo li kws 5 nas this no kuv ua qha mej xwb os. Nyob ntawm tus tuab neeg mob heev hab tsis mob heev. Yog tus tuab neeg mob tsis heev ces tsoo tsis txug 5 nas this los yeej muas lawm. Tab sis yog tus tuab neeg mob heev no ces yuav tsum tsoo li 5 nas this. Ces tsoo ntawm no mas tsoo rau qhov no na, qhov no mas ceeb nkaus ceeb nkaus na, qhov no na. Ces nws lug no ces lug xaus rau qhov no hab qhov no. Ces lug tsoo rau sab no na, tuab neeg mas nws nyob rau, muaj zug nyob rau ob sab no na. Ces tsoo lug rau ntawm no lug rau no. Ces lug rau ntawm no na, ces ncia rau tus xav no qhaum lawm. Ces tuab neeg na, qhov mob ces mob ntawm no hab na, mob ob tug leeg no hab na. No tuab yam os, koj ntaus ces koj yeej hnov tas nyob qhov twg ces nyob, koj ntaus raug qhov twg mob ces caum ntaus caum ntaus rau cov leeg na. Ces koj xuas tus qws no ntaus li no. Qhov no mas txhob pub yog khu cov Cov leeg na, cov kws mob tuag tes tuag taw los yog zig ncauj los yog tsum yog nruj cov leeg no tuaj nws haj li muaj a kas mus rau zig ncauj na. Ces sab nraud los muaj tub yam na, tab sis sab nraud muaj tsawg, muaj tag tag ces yuav muaj sab saum no rau no, tus co qhov no ntag. Ces sab nraud los muaj tub yam na. Tuab neeg mas nws qhov muaj zug nws tsis yog nyob sab hauv no, sab hauv no na, nws yog sab tom no na. Mas peb ua leej tuab neeg mas thaum peb nruj lawm ces yog nruj qhov muaj zug ntag na, nws tsis yog nruj cov leeg tha ma da os, nruj cov muaj zug, cov leeg muaj zug, cov kab muaj zug ntag na. Ces tsoo li no, lug rua li no na. Tsoo li no, qhov no mas yog tsoo kuas cov leeg muas, cov kab muas na. Ces tsoo li no ces muaj ob qho no hab na. Ob qho no lug cog rau nuav hab os. Ntawm no los thooj ob thooj no muaj mob hab kawg hab na, kuv li los yeej mob na tam sim no na. Rau qhov tas kuv yeej mob a kas li no ces kuv tsis tau ntau mob lawm ces kuv tsis tsoo ces mob. Los muaj ib yam na, kuv qha mej xwb na. Leej twg ntseeg kawm mus siv na, kuv qhov no mas, qhov kuv tsoo no mas kuv xav tas tsis yog kuv ntshe tsis qha mej no na. Es yuav mus thov ib tug zaws na, es luag zaws ib zag no es yog xam nyaj na. Luag zaws tag yog xam nyaj lawm na, kuv qhov no kuv qha mej ces mej tau hlo li na, has rau mej na. Leej twg xav tas kuv ua li no yog no los nas tob teg txhawb nqa na, kuv yuav muab qha los pub mej na. Li no na. Ces thaum nruj li no lawm yom, ces nruj rau ob tug xam nraub qaum tom no na, ces ntaus li no na, yus ntaus yus li na. Yus ntaus yus na, ntaus ob tug xam nraub qaum lawm, ob tug xam nraub qaum ntawm no. Yog nruj lawm mas ntaus mob kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. Yus ntaus yus thaum es nws muas lawm ces yus siv zug zog, thaum tsis tau muas ces yus mas zog na. Ua tso lwm tus ntaus no ces yus thev tsis taug na. Mas qhov no mas zoo tshaj ib tug tuab neeg mos lawm pes tsawg npaug na. Ntaus li no lawm ob tug xam nraub qaum no rau no. Kuv li los kuv ntaus li no ces yeej zoo noog kawg nkaus. Lawv mus tsoo rau saum no na. Tsoo lawm ob tug xam no. Kuv qha mej xwb na. Yog kuv tsoo kuv kom zoo mas kuv tsoo ntev os, tab sis no kuv qha mej xwb na. Leej twg coj mus kawm tau los coj mus siv na. Ces thaum tsoo li no tag lawm lauj no ces tshuav ntawm ob lub xub pwg no na, ob qhov no mas yog ob qhov tseem ceeb tshaj plawg tuaj xoo tag nrho rau ob qhov no na. Ob lub xub pwg no ob lub qhov qwb no ces tuaj xoo tag nrho rau saum no na ib tsoom phooj ywg. Sab ntawm ob tug cu xub pwg no los ob qhov no ob qhov tseem ceeb tshaj plawg na, ces lug tsoo ob tug xam ntawm no. Qhov no mas txuj kom cov leeg taug na, txuj kom cov leeg taug tus mob hav zoo na ib tsoom phooj ywg. Tsoo rau qhov no na. Ob qhov no yog ob qhov tseem ceeb tshaj plawg os. Ces lug tsoo ob qhov no tag na, lug tsoo ob qhov no tag ces tshuav ntawm ob lub nqos mis no na, no kuj mob kawg nkaus na. Yog ob lub nqos mis no kuj mob kawg nkaus. Tshuav ntawm ob lub nyuam cos no, cos pw pus no rau ob lub nqos mis no. Tus no mas yog tus qws txuj leeg na, tus pam khu mob na. Koj ntaus li no mas ua rau koj cov leeg muas na, nws zoo tshaj ib tug mos na ib tsoom phooj ywg, vim tus qws no mas koj ntaus nws raug mus tub tub na. Ces thaum zoo li no lawm lauj ces koj ntaus cov no tag ces koj lug khob rau ntawm ob tug leeg qhov qwb no na. Ob tug no mas koj ntaus mas tseem kawg tseem dlawg tseem kawg rau koj taub hau no na. Yog thaum koj cov leeg nruj no mas koj ntaus mas koj hnov mas zoo nkaus li kws nrov npeeg nrov npeeg rau saum koj taub hau ntawd na. Qhov no mas ua rau txu cov leeg na ib tsoom Hmoob. Peb cov tuab neeg kuv xav tas 90 feem pua tias nws yuav tsum muaj qhov a kas li kuv has no na. Yog kuv, kuv haj qha mej os, lwm tus luag tsis qha mej na. Ces npaj no mej koj txu cov leeg no tag lawm yom. Tej xuas tau qws no lug leem na, xuas tau qws no lug khob koj lub taub hau mas zoo zoo noog li na. Koj lug khob rau koj lub taub hau los mas nws muaj cov xib pab xaj kws nws a xej na, es nws yuav ua rau koj lub taub hau mob hab dlag hab hlab ntsha yuav txhaws tej los nws yuav tsum, koj ntaus rau qhov twg mob tshaj plaws ces yog qhov ntawd na. Ces koj tus qws no mas khu no thoob plaws koj lub taub hau ces qhov no mas koj txu ua rau koj cov leeg kom koj cov leeg taug tus qws no na. Ces kuv qha tus qws no ces kuv qha li no na. Ces npaj no na, kuv yuav lug qha txug tus qws kua txob me me es luaj li taub teg xwb na, luj zog taub teg me ntsis xwb, hab lub tshuaj no na, lub kas num qham no na, lub kas num qham no, ib co mas cov tshuaj hu dlaj, ib co mas cov tshuaj hu dlawb na, tab sis kuv lub no mas yog cov tshuaj hu dlaj na, dlaj li no na. Mas kuv yuav lug qha txug a kas ntawm zig ncauj na. Ib tsoom Hmoob, kuv ntseeg tau tas luag lwm tus los tsis qha mej na. Kuv yog tus zig ncauj lawm kuv haj lug qha mej, mas kuv qha mas kuv qha muaj qhov tseeb xwb xwb na, qhov cuav kuv tsis qha mej. Mej ntaus kuv cov video mus na, mej tsis ntseeg mej ntaus kuv cov video mus, kuv ib clip video mus kuv zig ncauj heev na. Tam sim no kuv zig li no lawm xwb na, zoo lawm ntau heev lawm na. Kuv tshuab tau qeej lawm, kuv nim no has lug meej lawm. Mas thaum zig ncauj li no mas kuv qha mej na, nws tsis yog zig, nws tsis yog nruj cov leeg luj luj es has zig ncauj, tsis yog na. Cov leeg luj luj nws puv kab tij li qub tab sis nws nruj cov leeg ntshav xwb na. Nws nruj cov leeg ntshav li kws yug tua qab tua npua los tua tshis tej es yug hlais es txuj leeg ntshav txuj twg nws nruj txuj ntawd tuaj xwb na. Mas kuv yuav lug qha mej os, lub tshuaj no yog, kuv kaus qhov tshuaj na, kuv qha mej na, kuv qha mej os. Kuv tsa taub hau no qha mej na, yog mej tsis kws nyav nyuag zig ncauj na, mej tsa no ces nws tsum muaj ib txuj no sawv luj tshaj plawg na, sawv ib txuj no luj tshaj plawg. Ib txuj ntawm no na, luj tshaj plawg. Ib txuj nyob ntawm no hab, tab sis yog zig sab no tuaj, kuv li mas zig sab no tuaj na, zig sab no tuaj mas sab no yuav tsum luj dlua, sab no muaj hab puas miv dlua. Mas kuv lug qha mej na, ntawm kuv tus qws no na mas kuv qha mej os. Qhov zig ncauj yog, yog nws nruj kuv qha mej na, mej tu mej xub xub lug tu ntawm lub qab pob tsaig no na. Ntawm no mej xuas na, mej nas kag ntawm lub qab pob tsaig ntawm yus dlaim txha no lug na, nws yuav tsum lug ua ib lub qug rau no lawm na. Mas mej tus tau qws no lug tsij na, xuas lwm, kuv lwm tug lug mos tes luag mos mas mos tsis taug npaum li cas. Cov mos li no mas yog cov tsis txawj tu es leev sab dlaim tawv nqaj no ces tsis raug koj tug mob li na, mas nas mas mos mas nas npaum ti npaum txha. Tes yog zoo li no ces yus xuas yus tus ntiv tes lab no lug ua xwb ces yus tus ntiv tes no tsis yeej yus qhov mob. Tes xuas tus qws no na, xuas tus qws no koj twb nkaus ntawm koj lub pob tsaig no koj xuas na, kuv li muaj ib lub yog no kag na. Kuv yau heev os, kuv li tag lawm los yog na, ces koj xuas tus qws tsij na, mas koj tsij no, tsij pab mas 1 nas this na. Tsij no na, tsij qhov no, kuv qha mej xwb os, qhov no na, tsij no pab mas 1 nas this. Tes mej lug tsij rau ntawm kws cov leeg no na, cov leeg no koj xuas mus na. Koj saib, koj tsij, koj xuas mus na, nws yuav tsum muaj ib qho txawv nyob no. Peb cov tuab neeg mas yog thaum tus neeg xom npua mas koj xuas mus mas nws tsis muaj qus li na, nws tsis muaj cos li na. Tu li no mas tsis txhais txhab phuab tau tas zig ncauj na. Nws tu tau, qhov no qhov kuv xaav xwb os, nws tu tau cov kws muaj nim no qus noj ntshav muaj ub muaj no lawm, nws tsum yuav nruj cov leeg tuaj mas kawj lub qus na, mas tu mas qus noj ntshav a caj yuav zoo tau na, vim tu cov paug leeg. Mej tsij ntawm no na, mej xuas moog qhov twg yog tas nws tawv zog na, hab mej xuas qhov twg mej xuas tiag tiag no xuas moog na, nas qhov twg mob mob na, qhov twg mob qhov tsij qhov mob mob tau. Ces tsij no na, tsij li no mas tsij pab mam li kws, tsij kom koj noog os, koj noog koj yeej yog uv tsis tshua taug li ntag na, koj xob maav na, maav tes tsis zoo na, uv tsis tshua taug li ces nreg li ntawd. Ces thaum twg yog zoo zog ces rov siv zug xwb ntag na. Mos li no mas mos tsis tseg sav, tus mob sav li na mas haj zoo na. Ces tsij qhov ntawm no tag na, ces tshuav ib qho nyob kawg nram qaab lub qa ntsej lawm na. Nram qaab lub qa ntsej no kawg muaj ib qho nyob nuav kawg na. Es nyob rov rua tim kws yog dlaim qhov ncauj txha no mus kawg hauv nuav na, ib qho nyob hauv nuav na. Mas nas no tus hum koj nas qhov twg mob tshaaj plawg ces teem rau qhov mob tshaaj plawg na. Ces koj nas li pab mam ib qho li kws 1 nas this. Ces koj nas sab no tag koj rov qaab los nas sab no hab. Ib qho 1 nas this. Thoob plawg li no na. Ces tshuav hauv no na, tshuav hauv no na, tshuav sab hauv caug no na, hauv no sau no nruj ces hauv no nruj tuab yam na. Ces koj nas koj noog qhov twg mob tshaaj plawg ces koj tsij qhov no ntau. Nas kawg rau tom kws no dlaim pwg pu tom no es tuaj na. Ces koj tshom qhov twg mob tshaaj plawg ces nas qhov twg na, mas nas siv zug kom ti nkaus li ntawd, koj noog ti nkaus koj tus mob kom koj tus mob koj yeej nyaj tsis tshua taug ntawd na. Ces nas li no, ib qho pab mam 1 nas this, ib qho pab mam 1 nas this na. Ces nas li rau hauv no, nas li rau hauv no na. Hauv no yog cov hauv paus leeg na, nas li rau no, ib qho 1 nas this, ib qho 1 nas this. Koj xuas lus moog qhov twg yog qhov mob tshaaj ces nas qhov mob tshaaj, nws kawg nkaus rau qhov ntsej no na. Ces tshuav qhov no hab na, nws mob li no mas, nws mob li no mas, nws mob lus mas ib qho na mas qhov kawg nkaus ntawm lub kaug sab no na, qhov no mas mob kawg nkaus li hab na, qhov no na. Vim qhov no yog qhov faib cam, yog tus neeg kws nws yuav a xej tuag teg tuag taw los nws tsum tuag ib sab cev los nws yuav tsum yog lus kawg ib qho rau qhov no kiag na. Nas ib qho ntawm qhov no kiag mas muaj ib qho nyob ntawm no hab os, mas koj nas lus, koj caum lus moog na, saib qhov twg mob tshaaj plawg ces nas rau ob lub nthav no. Lus moog rau cov no na, lus moog rau cov no, tej no muaj tag nrho li os. Vim dlaim no yog dlaim kws muaj zug tuaj moog na, ces nws muaj tej lub tej lub co, nws cov leeg caws rau tej no lawm. Ces koj lus tshaum tej no na, mas koj xuas qhov twg mob tshaaj, koj xuas tus pas no taum qhov twg mob tshaaj ces taum qhov no na. Ces lus nas cov mob tshaaj no lus rau sab tom no tuaj sab, koj tau tu sab tom no tuaj si hab mas hab li mus tau, tab sis sab tom no mas huj sim zog na, tsuas yog nruj xwb. Ho sab no mas yog sab kws tsis zoo lawm. Ces thaum tu tag li no lawm na, thaum tu tag li no lawm ces kuv yuav lus qha mej na, qha qhov zis ncauj kiag na. Nws kawj qhov no tuaj mus ces nws mus a xej kag rau huv lub qhov ntsej huv no ib sab huv no kag na, ntawm kws no huv na, ces muaj ib qhov nyob huv no mas mob mob na. Mas thaum koj lug tu lub huv no lawm mas koj ib nyuag rua ncauj mas haj li raug mob na, yog koj kaw nav lawm ces koj tu tsis tshua raug, koj ib nyuag rua ncauj mas koj tshau haj raug na. Mas cov mob no mas nws tsis yog mob li cas os, nws mob rau ib yam li kws thaum kws zoo nkaus cov nyuj los cov twm na, es cov npua es yus tua es yus noj es cov txha qawj es nws muaj ib co nqaj xim nyob huv cov kws txha qawj huv es yuav ua nqaj tsis ua, yuav ua leeg tsis ua na. Tuab neeg cov thaj hees yog cov ntawd na, mas nws mob cov ntawd na. Mas koj ib nyuag rua ncauj los koj yuav tsum seem saib ua li cas haj raug qhov nyuag kws nws yuav ua nqaj tsis ua, yuav ua leeg tsis ua, nws nyob rau huv cov nyuag txha yus tua tsaj noj, yus kaus tau ib nyuag qhov coj lug noj nyob huv cov nyuag txha es qawj na. Mas nyob huv mas nws nruj li no lug rau Qhov nuav na, kuv tu qhov nuav mam qha sau mej os. Mas thaum nws ua li nuav los ces nuav los muaj na, ces koj tu nuav lug rau nuav, koj caum cov leeg lug na. Ces nuav los tuab yam na, nuav los thaum txiv kwm nuav nruj ces nws sawv ntawm nuav ces nws nruj qhov nuav lug rau nuav hab na. Ces koj tu caum cov leeg ntawm nuav lug, koj tu caum cov leeg ntawm nuav lug rau nuav na. Ces kuv yuav lug qha qhov kws a xej kag lub qhov ncauj zig rau mej es yug pum tas zig kag es yog ua li caag no na. Ces yog thaum kws tug tuab neeg zoo li kws nws muab a kas zig ncauj na, thaum nws nyuam zig ncauj kag mas nws yuav tsum yog tas nws zig sab nuav lug rau sab nuav ces nws loog tag nrho sab plhu nuav los rau sab nuav. Ces yog tus txij nws yuav zig ces nws yuav tsum loog rau sab tom nuav me ntsis hab, vim tas lub qhov ncauj nuav yog lub kws nws muaj cov leeg ntshav no xa thoob plawg rau lub qhov ncauj no, nws muaj, ces nws yuav tsum loog rau sab no hab na. Ces yog thaum zig ncauj lawm na, ces nws lug caw ib lub rau ntawm lub qab pob tsaig no na, kuv qha mej na, ntawm lub qab pob tsaig no nws caw ib lub rau no na, nws caw ib lub qug rau no kag na. Mas yug cev nqaj no mas yog thaum zoo zoo mas tsis ua qug na, tab sis thaum kws koj xuas tau ua qug ces yog lawm xwb na, ces koj xuas tau qw, twb lub qug no qug na, nas na. Mas nas pab mas 1 nas this kom koj thev tsis taug kag li lawm mas koj mam rhu. Ces yog thaum zoo li no lawm lauj, yog koj nas lub no sab no tag ces ntawm nuav na, ntawm nuav ces, ntawm nuav na, ntawm sab nuav ces tus txij nws zig no ces lub qhov muag los nws ua hauj lwm tsis zoo los, vim nws a xej tag nrho ib sab rau saum nuav lawm. Ces sab nuav leeg tso, sab no leeg tsis ua hauj lwm lawm, sab nuav leeg tso ces sab nuav leeg nqus na, sab nuav yog sab leeg muaj zug na yom, ces leeg nqus. Ces ho li zig rau sab nuav mas yog nws zig li nuav lawm mas sab nuav yog sab puag na. Mas ntawm nuav na, ntawm nuav mas nws hlauv ib txuj leeg, nws caw ib txuj leeg ntawm nuav lug rau nuav, nws caw ib txuj tom nuav lug rau nuav. Ces nws ho a xej ib txuj leeg kag ntawm yawg lub txiv ntswg nuav lug ntawm ob lub tos ncauj nuav kag na, lub tos ncauj nuav kag nuav rau nuav na, ces koj yuav tsum xuas tus qws nuav lug. Koj xuas kag na, koj xuas kag yog nruj qhov twg ces koj lug twb qhov twg ces koj nas xwb os. Mas koj nas pab mas li kws ib qho 1 nas this, ib qho 1 nas this na, mas kuv cov no yog zoo ntau heev lawm. Thaum chiv thawj mas kuv cov leeg no mas koj xuas ces phiv qhawv luag tas cuag ntsis qhav xwb na. Ces thaum zoo li no lawm na, ces sab qhov muag no kws nws ua tsis tau hauj lwm yog vim qhov twg? Nws los a xej ib qho kag rau ntawm koj lub qab tsag muag no na, ib qho rau qhov no kag na, ib qho rau ntawm koj lub kaum muag no kag na, ib qho koj lub kaum muag no kag na. Ces nws los caw kag ib lub nyuag luaj nkaus lub nyuag noob taum kag rau ntawm koj dlaim tawv muag no na, ntawm koj dlaim tawv muag kws yuav luag nkag koj lub qhov muag huv, sab huv no na, ces koj nas, koj xuas kag tom no tuaj qhov twg lub teg li koj xuas rau qws no nas, los koj xuas tim teg nas no ze li no ces koj xuas tim teg nas. Uas yog zoo xuas pas los koj xuas pas nas na, mas muaj ib lub nyuag nyob no na. Lub kws thaum koj noog koj lub qhov muag phiaj muaj lug lug kua tias yog lub nuav na, lub a xej lub tshaj plawg tias lub nuav na, nyob kag ntawm dlaim tawv muag no yuav luag nkag lub qhov muag li na, ntawm yus dlaim npoo cam, dlaim tawv muag sab nuav hab sab nuav nyob kag ntawm lub npoo nuav, mas nws caw ib lub nyuag luaj nkaus lub nyuag noob taum, ib lub nyuag noob taum me aiv na rau nuav na, ces thaum kws koj noog koj lub qhov muag lub lug lug kua tias yog lub nuav nruj lawm, ces koj lug tu lub nuav, koj lug tu ntawm lub qhov kua muag no, koj nas ntawm lub qhov kua muag no chob nkuav chob nkuav li kws muaj saum nyob huv hab na, ces koj lug tu no, koj lug tu ntawm no, ces koj lug tu ntawm lub pob muag no lug rau no na. Sab tom no los tuab yam, sab tom no los nws nruj kag ob tug leeg ntawm ob dlaim taus ncauj no, ua li kws cov laug has ob tug ple ncauj no na, ces nws muaj ob tug leeg nyob no lug mus kawg nkaus dlaim taus ncauj no na. Ces nws xuas tus qws no lug twb no ces nas, mas kom pab mas ib qho 1 nas this, ib qho 1 nas this. Ces thaum zoo no lawm lauj no yog, Ces koj xav paub has tas koj yuav tsum tu sab tom no na, sab tom nuav yog, sab tom nuav los nws sab no caw ib lub, sab no caw ib lub hab os. Sab no caw ib lub hab ces hu ua cov tuab neeg zig ncauj no ces kuv plav raws li kuv xwb na. Zig sab no tuaj ces nuav caw ib lub, nuav caw ib lub ces nws yuav lam tas ncauj no txoom ib kab na, txoom ib kab yog vim li cas? Qhov no caw ib lub, ces yog qhov no yog qhov kws nqus, qhov no caw ib lub ces qhov no yog qhov kws leeg tso, ces koj lam tas ncauj no tsis xis nyeem. Ces koj yuav tsum tu lub leeg kws caw ntawm no hab, xws lub no nas qhov twg ua qus nas qhov twg no, ces nas qhov no, ces lug nas rau koj lub pob tsaig no. Ces koj xav paub tas ua li yog tim qhov twg es hais lug a xij koj lub qhov ncauj no yom, ces koj khob ntawm koj lam tawv ncauj sab sau na, xuas ntiv tes khob xwb na, khob li no xwb na, khob sab sau, khob kawg koj lam ple ncauj sab sau na. Koj khob li no xwb ces koj yeej hnov hub xwm has tas muaj ob txuj xib pab xaj no xam maj mus cog nkaus rau koj lub hauv xaws na. Ces koj yuav tsum tu caum, koj yuav tsum tu caum txuj leeg kws a xej rau koj lub hauv xaws na. Ces koj tu caum txuj leeg ntawd mus rau koj lub hauv xaws ces sau koj lub hauv xaws koj yuav tsum xuas tus pas no mus nas koj lub hauv xaws rau no. Qhov twg mob ces nas qhov twg na. No tu rau koj hauv xaws sau no nas qhov twg mob ces nas qhov twg mas nas txhob mav os, mav tas tsis zoo na. Tu, koj yuav tsum nas li no kom koj noog os, koj yeej yog nyaj tsis tshua taug ntag es uv xwb ntag na, mas koj rhu hlo mas nqaij yeej mlos ntag. Ces thaum zoo li no lauj ces koj lug muab tus qws no lug nas koj lug teem rau koj cov txha taub hau no koj sim sim xuas lug mus seb cov leeg lug mus, koj nas lug mus yog qhov twg yog qhov mob ces cov leeg lug mus sau lug ua qhov kws a xej rau qhov ntawd lawm hais li mob. Ces koj xuas tus qws no caum nas cov leeg lug mus, caum nas cov leeg lug mus na. Ces kuv tu li nuav xwb na ib tsoom phooj ywg. Kuv tu li nuav xwb ces kuv yog zoo ntau lawm na. Qhov kws kuv txawj tu li nuav ces kuv nyuam tu tau yog ob lub hlis lug nuav xwb na, kuv txawj xuas tus pas no lug no lug tu xwb. Vim yav tom ntej ces quav puj xuas teg xwb ces tsis yeej li ces luag mas siv yug tshee nyo xwb tab sis yus noog tsis raug yus tus mob. Ces kuv hais lug khoob khuab tus qws no lug twb es lug tsij li no xwb ces hais li raug yus tus mob ces hais li yeej yus tus mob na, mas mob li no mas yuav tsum tua tus kab mob kom yeej tus kab mob mas yus hais li zoo. Ces kuv lug qha mej li no xwb na. Sab nuav los muaj tuab yam os. Sab nuav los muaj tuab yam na, sab nuav los koj yuav tsum tu nas cov leeg no lug. Nas cov leeg no lug. Ces qhov kws zig ncauj lub txiv ntswg nkhaus na, nrug qhov zig ncauj yog tim qhov twg? Ib qho yog qhov ntawm nuav kawg na, mej xuas tus qws lug nas na. Ntawm kws lub txiv ntswg lug es pib loo nthuav na, ces nas na, mej nas mas nas ua yus lub txiv ntswg qaij hlo mas koj nas ces koj yeej hnov qhov mob huv ntag na, hnov raug kawg qhov mob huv ntag. Mas peb ua leej tuab neeg yog tsis mob mas koj nas yeej tsis mob li os, yog nws tsis a xej na. Huv tub txhaav lawm mas tus lub txiv ntswg ha nkhaus, mas koj nas ces koj nas li no ntag na, koj nas kom hnyav qib kom koj nyaj tsis tshua taug ntag. Ces koj tu li no txaus ces koj tu sab tom no txaus. Ces kuv lug qha mej tshuav ib qho na. Tshuav ib qho yog qhov twg? Tshuav qhov ntawm kws yog ob lub txiv ntswg lug kawg nkaus tab sis nyob huv na, nyob huv koj xuas huv koj paub na. Ces koj xuas tus qws no lug nas kawg ntawm koj ob lub txiv ntswg lug kawg nkaus ces nws ua ob lub qus rau ntawm yus ob lub kaum ncauj ob lub kaum ntswg kawg no huv hab na, nws cawm ob lub co luaj nkaus ob lub noob tom rau huv hab. Ces koj muab tshuaj pleev ne koj xuas tus qws no lug qus kom koj thev tsis taug li ntag. Ces koj ua li ces nws maj mam muas maj mam muas na. Ces dlhau qhov no lawm tshuav qhov twg? Kuv ntxiv nco mej saib na, huv cov kaug hnav na, ob tug kaug hnav luj tshaj tab meeg no mas nws xam maj cawm ob lub zoo nkaus li kws thau u cov laug has tas yog mob rwj nas rua ntawm ob lub cov dlig pag nav na. Cov dlig pag nav no ces kuv li ces mob ces kuv ntxi kag ncauj ces kuv tus qws no tsij kag cov dlig pag nav ces kuv nas ntag lauj, tsis yog mos sau no lauj, mos sau no xwb tsis zoo lauj. Ntxi kag no ces nas kag twb kag qhov mob no ntag, plev kag tshuaj rau ntag. Ntawm no muab ob lub, ntawm no muab ob lub na. Ces kuv li ces kuj yog zoo ntau heev lawm rau qhov tias kuv cov leg no kuv tu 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 ces kuv cov leg no muas tag, kuv cov es sawv ua pob ntawm los pawv tag zoo li qub lawm. Tab sis tam sim no tseem tshuav me ntsis tias yog lub a xej lub tshaj plawg tias yog lub ntawm no, lub ntawm no na, hab lub ntawm no, hab ntawm qab qhov muag no. Ces kuv li ces tam sim no ces tseem tshuav ib lub yog lub no, ib lub yog lub no, ib lub yog lub no. Ces kuv tham li no rau mej xwb. Es leej twg nyam los coj mus sim khu ne tsoom phooj ywg, kuv qha rau qhov tseeb. Ab, kuv yuav qha, kuv yuav hais rau tus ntxhais Maiv hab tus vauv Taub kws nyob rau Naj Mooj na. Tam sim no mas tus ntxhais hu tuaj rau kuv tas koj mob li no lawm. Kuv qha koj tu li kuv tu no na, tu li kuv tu no ces koj ua tus paam li kuv ua no coj mus, ces yug tu yug xwb, mob li no ces tsis ua dab tsi lawm. Yug tsis ua dab tsi lawm, naj hnub tu yug tus mob xwb. Ces koj xuas tus paam li no mus thaum ces koj yeej hnov tas ua mob li cas tag, qhov mob nyob qhov twg tag tag ces koj yeej paub tag nrho lawm. Ces saib kuv ua txiv has puas yog li koj tus mob, saib koj tus mob puas thooj li kuv tus mob. Tab sis kuv xav tas tuab yam no na, tuab yam, vim zig ncauj no ces nws yuav tsum yog kawj tuab qho tuaj xwb. Ces yog koj zig ncauj li kuv zig ncauj hab no ces koj xyum li kuv no, koj muab tus paam coj mus ua ib tug paam zoo luj nkaus tus taub ntim teg xoo luj zog xwb na, ces lub qab no ces koj yuav tsum txhij kom nim no nws su su na, koj ua taj taj ces nws muaj cov kaum teem mob mob. Koj yuav tsum ua kom su su, koj ua su dloo lawm los nws muaj qhov su ntawd ntsa ces mob mob hab, ua kom nws mom tsis tsawv kheej tsis tsawv lub qai mas nti, ces koj nas haj tsis mob na. Ces kuv zoo rau tus paam no, kuv hais rau koj vauv na, ces ntxhais meb pum kuv qhov video no lawm, koj yuav kom kuv muab tu es kom kuv muab thaij muab xa tuaj rau koj saib xwb no kuv ntev na, ntev ces yog ntev ces xa nyuaj zog hab siv sij hawm. Ces kuv muab ua li no kag, kuv muab tso rau kuv tus YouTube, kuv muab thaij kag li no kuv muab tso rau kuv tus YouTube kuv xa tuaj rau koj saib, meb ho paub tas tu li cas. Hab meb yuav tsum mus ua ib tug qws li tus qws no na, es mus txu cov leeg na, vim tas cov leeg nruj txhua qhov lawm nws haj li tuaj kawj rau qhov no. Ces yog koj siv tus qws no xwb no ces koj cov leeg yuav tsis muas na, ces nws zoo qeeb heev li os. Mas koj yuav tsum mus siv tus qws no, mas tus no mas yog txu cov leeg, txu cov leeg kom cov leeg muas, txu cov hauv paus leeg. Koj yuav tsum saib raws li qhov tab kuv qha, koj txu, kuv txu ntawd ua ntej. Ces koj tus qws no mas yog tus txu cov leeg luj, ces tus no mas yog tus khu qhov zig ncauj kag na. Ho lub tshuaj kas num qha no ces lub no lub pleev kag na. Lub no pleev zoo os, lub no koj pleev kag ces koj tu kag ib plag ces leeg muas, koj hnov tas cov leeg muas ntag. Ho yog koj tsis tau lub tshuaj no tu, yog koj tu li cas los nws muas muas nyuaj nyuaj no na. Mas lub no kuv yeej thwm tau tas lub no zoo lawm. Lub no los kuv ua tsaug rau kuv cov phooj ywg kws puab qha lub tshuaj no rau kuv na, kuv haj paub na, kuv tsis paub lawm hab os, puab qha rau kuv ces kuv haj paub ces kuv haj muab tshuaj no tu ces yeej hum tau lawm. Cov phooj ywg kws qha lub tshuaj no rau kuv, mej txawm pum lawm los thov mej zam lub txim vim mej qha kuv ces kuv muab qha lwm tug hab vim peb yuav muab qha rau suav dlawg kom paub tas lub tshuaj no muaj nuj nqes es txhob poob na. Ua mej tsaug na, mej zam lub txim pub kuv. Es kuv lug ntsib mej li nuav xwb na, nyob zoo na, ntxhais hab vauv na, meb pum lawm los meb coj mus siv li kuv has no na. Ces maj mam muas xwb na. Tsis yog tas tu kag hnub no pig kis txawm yuav zoo tsis tau os, vim cov leeg yog leeg tag tag. Mas yuav kom tu cov leeg no es cov leeg no muas koj lub qhov ncauj rov qab ua hauj lwm li qub mas kawj li kws kuv kawj no mas ib xyoos ham peb xyoos na, mas saib puas rov qab zoo li qub, ntshe twb tsis tau zoo li qub hab, kuv yuav qhais zog xwb. Vim kuv twb tau ob xyoos ntau lawm na, kuv tsuas yog qhais zog li no xwb, tab sis yeej yog zoo ntau heev lawm. Maiv Hab Nkaus Taub, kuv qha neb na, Zis Ncauj mas nws muaj ib txuj leeg na, nws muaj ib txuj leeg mas nws qhov kws lub qhov ncauj no ua tsis tau hauj lwm kag li, tsis muaj zug mas nws nruj ib txuj leeg, ib txuj leeg nyob ntawm nuav na, ib txuj leeg no mas meb xuas meb nyem li no na, mas nws nruj ib txuj leeg ntawm no, luag mus tom lub kaum ncauj sau no luag mus kawg nkaus lub qhov ntswg na, mas nws muaj ib txuj leeg no npam qhav yus lub qhov ncauj lawm es lub qhov ncauj no ho tsis muaj zug na, ib txuj, txuj kws a xeb lub tshaaj plawg tias txuj kws nyob ntawm nuav nws zim nkhaus rau tom nuav nws cog rau no na, mas meb tau tu txuj leeg no, naj caum txuj leeg no qab. Hab nws muaj ob txuj me me nyob nuav na, ntawm yus dlaim tawv ncauj no kiag es qhov kws nkag rau qhov ncauj hab qhov kws sau nuav kiag dlaim tawv ncauj lab hab tawv ncauj ntxhib no ua ke muaj ib txuj leeg me me nyob nuav na. Sab sau no los muaj ib txuj me me nyob nuav hab na. Mas yuav kuas zoo tshaaj plawg tias yog tu txuj nuav, txuj kws kuv has neb ntawm ib sab qhov ncauj no mus cog sau lub qhov ntswg sau nuav, hab lug tu ob txuj kws muab tus pas lug taum nas caum ob txuj leeg me me quav es ntawd es tuav kag dlaim tawv ncauj no na. Es tu cov leeg no kuas muag, lug mus tu rau ob lub kaum ncauj kawg ntawm no, ob lub kaum ncauj kawg ntawm no los nws lug, cov no tawv ncauj lug mus kawg rau ob lub kaum no hab ces lug mus nas rau ob lub kaum ncauj kawg no hab na. Mas nws mas mas zoo xwb na. Es ib tsoom Moob, kuv lug qha qhov tu qhov ncauj ces kuv tu kawg li no xwb na. Es sib ntsib dlua, ib tsoom Moob yog leej twg xav has tas tu qha li kws kuv qha no yog lawm no los thov mej txhawb nqa hab na, vim kuv muab qha hlo rau mej li lawm. Luag lwm tug los tsis qha mej na, kuv yog kuv qha hlo rau mej ces mej coj mus siv ces mej paub siv li na. Vim tas kuv yeej xav kom mej paub. Luag lwm tug mas yog luag qha raws li kws luag qha, suav dlawg yeej qha qha lawm yom, tab sis luag qha mas yog luag qha tus neeg tsis mob luag qha. Ua kuv mas kuv yog tus neeg mob ces kuv pum tas mob qhov twg lawm ces kuv luag qha suav dlawg. Ces mej cov kws nws muaj a kas mob li kuv mob no mej sim ntsuag hab mej sim caum tu li kuv tu no saib puas raug mej qhov mob na, hab saib puas zoo na. Kuv li ces kuv tu tu ces zoo li kws mej pum no na ib tsoom phooj ywg. Zoo sab, cov kws mej nyav lug tshab lug pum kuv cov YouTube no yog mej nyam no los mej ho ntaus qhov subscribe pub rau kuv, txhawb kuv lub zug kom kuv muaj sab tsim kev lom zem los yog qha tej yam kws zoo tuaj rau peb noog kom ua kev lom zem ua si na, los yog kawm mus siv. Ib tsoom phooj ywg, es kuv ntsib mej li no xwb, nyob zoo sib ntsib dlua. Vam has tas kuv qha mej yuav coj mus tu rau koj tus kheej yuav txais txaj ntsig na, zoo mob zoo ntsaj raws li kws txuj kev zoo mus xwb na ib tsoom phooj ywg. Sib ntsib dlua.